Binong vopo alamarjan pen ajok ove kimi atum kamanghumeme alamthe keklang. APHLC Youth Wing CC atum pen DPCK asai hem along pherangke amei kangni. 14 March pen Dikrong Dongput Dhansiri an kacheleng atovar pini arni anta mesen atovar longdundelang. Pini Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta angton pen arju-ik tha. Lam barim, lun barim lapen temo barim kerim kabirti amen pen Kabonda alamarjan along kechokche thedung keklang. Phisar phusar atum aphan alam koisi lam kapahanchak. Jongjung kamatha alam pen lamarjan kapeman. Ahokpet atomo keplang alam larphaksi aning kehang pen kapinchong. Lake nelitum KAT News pen le kaningje alam kali. Bangso alam kaningje mate kapeklang lake Binong vopo amahang thekrek arong. Non puta Binong vopo asim sap thirklong ahavar arat atum alamthe. Tangte labangso Binong vopo alamarjan kopilo kechokche, konatlo kechokche lang-ik tha. Ahok Binong vopo alamarjan kechokche pu kapeklang pon ateng pulote lapuson Binong vopo ke Timung Dera. Lapen amei alin atumsi Ingti pu. Seta alamarjan along ke Binong vopo aphan Ingti pinchonglo. Lake parlin phak hangjanglo. Jongsi ahokpet ke Binong vopo Timung Dera vek pulote ove kimi atum kejoi keji kalisi kamanghusi dothuji. Lasi kopilo Binong vopo amahang kethekvek ahavar arat mate Nijang Karbi Anglong Dera along Artubong along lapen Langput arat kaningje arju-ik tha. Kopi along thulo? Oh. Kethat kechai. Chai. Oh. Chai. Non puta, peng pule thak tharong ta do, peng pule thak, bikhu rong ta do, pabisa lo ye. Yo ka chai si thu vek lo. Acha. Abisa chai si la, mane, to yu hule he. Te horha horti buka si phama. Ke pha lo. La horha tuan ke komat atum lo? Angjirpi. Angjirpi atum lo, Ingti asor atum lo. Oh, Ingti. Oh, Ingti asor si Angjirpi di. Oh, Ingti. Binong vopo ke Dera mati. Oh, Binong vopo ke Dera. Dera ke. Penang abang phutum ketok ke Binong vopo ke Ingti pu ke ante. Oh. Oh, Binong vopo ke Ingti kali Binong di. Ingti atum abang pata amei alin. Amei alin. Alun atum ta jok ta jok. Angjir lo, angjir. Oi, oi, oi. Angjir arlo lo he. La alun along ta angjir kele ke Ingti hem lo he. Oh. Ante laso, longsar abang ke, longsar keng pulo ma lo ho. Atu si ke long pulo ta ho ma ke si ke keng ang veden. Apun sa chole. Oh. Acha, acha, acha. Aningkanvang karkli ma? Halaso ke lason bang ko. Non karkli bang do ma ave? Nelitum ke banglo dan Binong vopo ke lang hok da. Aklo lang di? Nelitum ke. Binong vopo karkli ko ke. Hala ni hi kili kehang helo karkli lo mati. Oi, oi, oi. Alun te mo lang tiranan kehang helo karkli lo ke. Ko ya karkli ke da. Acha, acha. Na, kirim kipi rong lapu ma? Ha? Kirim tong kipi rong lapu ma lapu? Kirim ta kipi thek de sa. La Binong vopo atum akurusar ke komatsi? Kalu Dera, Dera so lo, Dera. Dera bi lo. Anu kaprek atum karkli dunlo kadi? No. Hang aling ke latum Dera so si abek ni. Amat hala non Dera prai do dam kong lo hadak adok tu sarpo sa men si kala dam den. Acha, ha. Dera sarpo lo dak abon lo apot ke. Oi, oi, oi. Dak pen damjui lo, Dera prai kaprek lo. Ma Dera Habe, Dera ke pu Nokbari ke Habe bangthrok mati. Ma kong a-Habe lo hala ta. Oh, oh, oh. Arnam. Arnam di. Ma kiling lo dam kong non ni. Acha, acha. Ahokpet dak si do nai. Dak si do nai. Amat alongri apre ami ta Nokbari alongri ha kiling do kok lo. Oh, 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 oh. Ko ya lo. Nokbari pojo. Duduk ta. Duduk. Ati thia ho ti ningje long. Nang toi bare si ne ke, lu nang tu lu nang. Na toi yok yang lo pusi, mo kai lu kang re no yok yang, yok yang, pusi buku. Malak lo jo ba pisi yang pa ka ning ke ta, aning run hup lo. Ne toi te to ne phobe daji. Ya. Sida thilot ma? Chilotlo. Chilotlo pon lasi dak achai akeng ta. Mandetlo ke. Athar jong ke la vo tetplung, tetplung. O dak pensi keman ma lata. Kailo, dak pensi kemanlo. Nilip along APHLC Youth Conference kapadoponji along District Administration atum pen kapedo longledet aphuthak APHLC Youth Wing CC atum pen There niphai 21 arni DPCKA asaihem along pherangke amei kangni. APHLC Youth Conference kapamanponji arni kehot along District Administration atum lamtoi kipipedet aphuthak APHLC Central Committee along Youth Wing akongchunbang Sersing Bey lapen ari sangho atum pherangke amei along kapachinipon ke Nilip along APHLC Youth Conference There niphai 23 lapen niphai 24 alar non kevangji Jangmi achiklo niphai 3 lapen 4 arnisi padoponthupo pusi pangdakpo. Dingduk alam nang lahelo. Nelitum aphan permission abang nangpipedetlo. Lasi labangso permission nangpipedet pen ajok nelitum akatikup abang dopaklo. Lasi laso aphuthak neli non nangtum nangchethan tung lahelo. Kani yang lahelo. March achiklo tarik 23, 24, nelitum Nilip ahavar alongsi APHLC Youth Conference abang ke nelitum biponpo pusi haladak nelitum chesik chedang-etlo. Pandal kekim pen chenglok, alohi atum aphan delegates atum aphan kedo thak adim pen chenglok, itum asontin itum kenangji ason do-an tame nelitum chesik chedang pimelo. Amat non ultimately abang ke pilo mana cheplangthu abang ke non tebokhet apor pusi nelitum aphan abang ke Youth Conference abang ke nangtum labangso chiklo ke birtha pusi administration atum pen nelitum palelo. Permission abang ke longleji pusi ning kethe pensi nelitum ta kadokave methang asai keklem asai nelitum klemponbomlo, advertisement nelitum chipiponbomlo, rat atum aphan chethanponbomlo. Karbi Anglong homosti 26 atum aphan kami riso jang semi nelitum birta abang chepale lapo, kadokave Karbi Anglong arat do-an tame kevangji aphansi chesik dingdanglo. Amat non apor abang ke pini ke tarik ko ra, tarik ba lo. Pini tarik 21 lo. Pini arni, non kedamtang Saturday arni si nelitum aphan menmen nangtum aphan permission nangpi kelang pu nangkok. Amatsi nelitum ta kamatha kesunglo. Mak kosonlo latum pen permission nangpidet ke pu alam nang nelitum ta kamatha kesunglo, la kemanghu kedo. Pi apotsi nelitum kamatha kemanghu kedo abang athe abang lahelo. Ahok non East Karbi Anglong ke 144 CrPC solibom. Lake nelitum chinilo. Tevoiphit sita East Karbi Anglong along BJP party pen chenglok asong kaprek kaprek latum abang ke latum mai meeting ke latum doponbom. Lasi halatum a-reference kelang dam ateng pulote nelitum ta dolongji pu nelitum pensi nelitum ta permission abang move lo. Sitame non nangkecheplangthu abang ke nelitum aphan abang ke APHLC labangso program abang aphan ke a-conference abang aphan ke latum permission abang det. Lasi nelitum ke chesik nak asonsi nangmandet. Lapen thu nelitum non tarik 23, 24 adim abang ke nelitum April tarik 4, tarik 3 pen tarik 4 abangsi nelitum puthot labangso conference abang ke nelitum biponpo. Lasi Karbi Anglong arat do-an 26 homosti, Central Committee pen chenglok, lapen ke LA a-President Secretary pen chenglok, lapen ke CC Committee President Secretary pen chenglok, Youth along keja atum President Secretary pen chenglok, Women Wing along President Secretary pen chenglok, kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan, NC arat do-an aphan machini pen lahelo, dak pachini nangtum alam pen lahelo. Nelitum non April achiklo tarik 3 pen tarik 4 si labangso Youth Conference abang ke nelitum biponpo, lasi nanglitum do-an halabangso arni methang asai do-an do pusitame kachingri alam thek lahelo. Nanglitum halabangso arni vang pen labangso amei abang ke ardi nangpidun pen nelitum aphan bidi sore nangpidunji aphansi nelitum as a Youth Central Committee atum pen nelitum chopha ponlo, pachini ponlo, pachini ponlo. 2023 aningkan apharman 15 Assam Legislative Assembly Budget Session along MLA Dorsing Ronghang Hemprek alam aputhak ase angtong kachibidun. 2023 aningkan apharman There niphai 20 arni 15 Assam Legislative Assembly budget session along MLA Dorsing Ronghang pen Karbi Anglong apharman Hemprek alam aputhak lapen Karbi Anglong, Nagaland lapen Meghalaya interstate border along Commando Battalion camp kapado pen adui ahoi along kedo arat atum ingsamjin pen kedo kethak meji aphan alangli pen ase angtong kachibidun. ইয়াত আঁচনি ধৰা হৈছে। ইয়াত নতুন নতুনকে আউটপোষ্ট আৰু নতুন নতুন যি পুলিচ ষ্টেচন গঠনৰ কাৰণে যি ইয়াত আঁচনি লৈছে, যাৰ যোগেদি পাহাৰৰ এলেকাত, বিশেষকৈ ইণ্টাৰষ্টেট বৰ্ডাৰ, মেঘালয় আৰু কাৰ্বি আংলং আৰু নাগালেণ্ড আৰু কাৰ্বি আংলং যি ইণ্টাৰষ্টেট যি বৰ্ডাৰ, সেই বৰ্ডাৰ এলেকাত আমি নতুন নতুনকৈ আমি পুলিচ আউটপোষ্ট লগতে পুলিচ ষ্টেচন গঠন কৰি সেই বৰ্ডাৰৰ এলেকাত থকা বসবাস কৰা ৰাইজসকলৰ কাৰণে মনোবল আমি আগবঢ়াব, মনোবল আমি দিব পাৰিব। আৰু লগতে যি কিছুমান কমাণ্ডো বেটেলিয়ন যিবিলাক গঠনৰ যোগেদি আমি প্ৰস্তাৱ দিছিলোঁ যে নাগালেণ্ড আৰু যি কাৰ্বি আংলঙৰ যি ইণ্টাৰষ্টেট বৰ্ডাৰ, সেই বৰ্ডাৰৰ এলেকাত এটা কমাণ্ডো এটা কোম্পানী গঠনৰ যোগেদি যাতে আমি দীৰ্ঘদিনীয়া যি আমাৰ ইণ্টাৰষ্টেট যিটা বৰ্ডাৰ সমস্যা বা এই এলেকাত থকা ৰাইজৰ সকলৰ কাৰণে যাতে সুৰক্ষিত হয়, সেই আঁচনিৰ যোগেদি আমি যথেষ্ট আমি লাভান্বিত হ'ম বুলি মই আশা কৰিছোঁ। দৰসিং ডাঙৰীয়া। কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ যি সাংবিধানিক প্ৰাপ্য, এই অসমৰ ৰাইজৰ যি সাংবিধানিক প্ৰাপ্য, সেই প্ৰাপ্য যি আমাৰ ভাৰতৰ সংবিধানত লিপিবদ্ধ হৈ থকা 244 যিটো ধাৰা ৰূপায়ণৰ যিটো কাৰ্য ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ নেতৃত্বত আৰু বিজেপি চৰকাৰৰ নেতৃত্বত আমি কাৰ্যকৰী কৰিবলৈ সক্ষম হ'ম বুলি আশা কৰি মই বাজেটৰ ওপৰত পূৰ্ণ সমৰ্থন পুনৰবাৰ জনাই মই মোৰ চমুকৈ সামৰিছোঁ। কাৰ্য Dhansiri MAC constituency kaparlo NH 36 14 Miles pen Upper Dikrong Adivasi lapen Karbi arong dongput rong pho throk kacheleng atovar pini arni anta mesen kacheleng atovar longdundelang. Non vecheng viru barla nanglelilo, inghan langbung sak nanglelo. Gari motor kachepon kesung, keso ke-un-e kachepon, school a-osomar atum school kedun kasiksak thedung akesung chetong nanglelo pusi havar arat atum ningri rinti. Kedamtang 2020 aningkan Diphu ST LAC Sum Ronghang Minister kikhibom ahut laso atovar kaselam ponji aphan SOPDG scheme pen 2019 pen 2020 aningkan apharman pen ajak keding 3.60 kilometer along e somponlo. Sitame pini arni anta kaselam kapatang pon perek ajok penang an arat atum ningduk chepaklang. Lasi Team Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang pen labangso atovar non prapjin pen nangselam pipon tha pusi rong arat atum pen kachiningri pado. Manja Police Station kaparlo Kuki arong Salem Phaipu arong along There niphai 21 arni adap porphai 5 apor malom Kamhen Marpu edon ahem me kechopidet abirta nangle. Salem Phai arong amekar Kamhen Mar ahem me kecho lake adap porphai 5 apor malom lapen arve ta jangsir apor ahut menmen hemangden kedo me rihing kedak pen ahempi along kedoklok ajok me chopidet. Laso ahut ahem ahemphu ta areng ahuso dunlo. Lapen 4000 ahem ahormu ta nahok dunlo pusi hem ahemphu pen pachinipo. Lasi kethe keding atum ning keme pen kerap dunji aphan kachiningri pado. আমাৰ চালেম ফাই ৰাতিপুৱা 5 বাজিত ঘৰ এটা জুই খাই পিনি লাইনৰ পৰা, কাৰেণ্টৰ পৰা জুই খাই পিনি ঘৰ এটা গ'ল, আমি অকল সম্পত্তি, কাঁহী বাচন আৰু চাউল দালি চবখিনি গ'ল। এইটো চাওক, এইটো চাওক, আমাৰ চালেম ফাই বস্তি আজি ৰাতিপুৱা কাৰেণ্ট টুকুৰাই পিনি ছিঙি পিনি মেইন লাইন ছিঙি পিনি দুটা মেইন লাইন ছিঙি পিনি এটা ঘৰ জুই খাই পিনি ঘৰ মালিক হ'ল কামহেন, তাৰ ল'ৰা সিখন। তাৰমানে আৰু আছে ঘৰত কাঁহী বাচন, কাপোৰ কানি, একেটা বস্তু বচাব নোৱাৰাকে হৈ আছে। এতিয়া গাঁৱৰ মানুহ মানে মিলি জুলি পানী দি আছে, তেতিয়াও জুই নুমাব নোৱাৰাকে হৈ আছে। Tangte non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. Karbi akhei atum jutang jubat chanpik. Laso angbong chomkan mate karhi karji ajutang sitame Karbi akhei angbong isi thetan kenangsot do. Vang-iknon, vang-iknon Langtuk Harni chomkan along. Labangso Langtuk Harni chomkan non nangkeleji There niphai 24 pen pangchengsi There niphai 27 arni an paman ponpo. Kachopha pon atum lake ilitum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council EM akehai Sar Lunsing Teron lapen adon rap ahin pen bangso jutang kangthur ponji along nangchetongdun pen alirok cham lapen ahirjume nangkipidunji aphan choparjupon lapen choningripon. Adim lake Teke Rongpi arong Dongmukak. Lasi kadokave ta chetongdunlonang, cherap chetodunlonang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Thengpi abeng pen ihum Tata Mobile ingnam raikom asaikhi atum arideng kachingnang abirta KAT News asai hem along birta nangle. Ingnam raikom asaikhi arideng kachingnangchek Tata Mobile a-number AS01PC8063 pusi pangtheklo. Kheroni Forest Check Gate pen kepon apor ahut raikom asaikhi atum cheroktok ajok nep ingnangdunlo. Lahai athengpi abeng nep ingnangdundet pen Kheroni Southern Range along Ranger Harsing Kramsa pen kaningjepon atengke thengpi abeng athak phelang tipon thipsi kepon. Bonta agari ardi pen cheprekdak ajok kiri kakuruk apor ahut keplaktang sisu athengpi abeng kelongdun pusi Ranger pen pachinipon. Hithi along anam sika suri throkkep throksikep anbak an doji puta pachinipon. Arni sam, kiba 7:30 malom, thengpi chong gari, la, gate in charge atum, Kheroni gate in charge atum phone nanglolo, amatsi agari along abang kedo ke, ne picha pakuri dolo, agari along kedo ke la kiba phelang pen, athak phelang si do, athak phelang si do, aber thengpi si do, amatsi doubt lo laso gari aphan, amatsi agari aphan, picha pakuri dolo staff pen ta, range staff pen ta picha pakuri dolo. Amat hapu Kheroni charali pen ta, ela sorkar la gate in charge la nangpakomlo, amatsi ladak, mujir adung, daksi alam agari abang, memen hubung chekom amat pasangkoklo. Amatsi gari last last muthai langlo, amatsi arlo thengpi si dokok, amatsi ne abang pulo vandetlo, dak range office along pusi pulo, amat range office along vandetlo. Amatsi agari abang, uthai pakalo, thengpi si do, thengpi kedo ke kibalo, batam si dolo. Narlong pen, Siaru si do. Kuri pen Siaru. Amat thengpi abang total lo 70 piece si do. Lasi non itum seize bomlo, lapen agari number abang ke, kibalo, AS01 PC 8063. Agari number lasi non itum seize bom. Laso, aphuthak agari ke. Lapen si van pulo sir? Laso thengpi van abang, non abang agom lang, non abang itum khobor kuri bom itum chevang lang Hemphu atum abang ke. Sir, lahai athengpi jor, hen ko-an longji la ador? Ador ke lake, kibalo, 45 to 50,000 songbong si dolo, market value ke. Oh. Total piece, oh, official process kuri bomlo. Ante labangso athengpi kanghu atum aphan non ma nanglitum chinilo ma la? Chinilang nangkok ke. Chinilang. Non lasi itum khobor pilo itum mo chevang bom nangkok, chevang lang Hemphu atum. Adriver abang kajulo. Kom chek chek ahut alam abang. Dhentaghat lapen Samelangso adak kacheleng atovarpi angbong dang krephli ita kepon a-truck culvert kaselam bom adim along kachingthang lok ajok akaprek agari motor kachelengji aphan kesung kachetong nang. Labangso atovarpi lake Dongmukak pen Langlokso an kacheleng atovar. Sitame laso atovarpi ajang kethe-o kalidet ajok gari motor kachepek aphan katora thidunglo pusi havar adar atum pen pachinipo. Pini Karbi Prime Time abirta abang lapu-ansi kangton-iklo, kadokave ta dome thakme, kurvangthu.